Bagi siapa yang belum menikah di umur 30 tahun ke atas akan disuntik mati, éling kan nika? Yén cang né kiri, jelék. Jelék. Ané kanan, luung. Luung. Dua bhinéda. Dua bhinéda. Jelék, luung. Luung. Makojing, makan. Makan. Man ci mabakti, kén pedang ci. Iya, pegamel tuh bungut tuh bebalih, yo. Ya, durus, durus, durus. Oh, iya. Eh, sekaa gong uli dija né, Pél? Hah? Sekaa gong. Ini ngorta tuh. Eh, mi matiang. Polisnya nah. Eh, mi, eh. Halo. Tiki wiki. Lala. Tipsy. Po. Lala. Tinky Winky. Tipsy. Iya, aduh. Po. Berpelukan. Berpelukan. Bahas malu banjar, mara telu besu. Ada, mara pat, pat. Pat. Pat, bin banjar apa bin wow? Banjar tukad di India. Apa? Sinu. Bin, bin, bin. Bin sik. Bin sik apa? Bin sik. Apa? Banjar anu tukang senjata. Apa dong? Pandé. Jan. Tumbén pesu uling kaja biasané uling kangin. Né mula luar biasa, tepuk tangan untuk panitia. Calonarang dikemas berbeda. Tumbén selit-selit biasané né kesemengan. Jani maan mulih selit majangkut-jangkutanan. Iya dadi. Gawakon lukon saluklik likalika. Lulutin warnaning ulu alit ngupa paksa peksa bijar tengkuak kupu-kupu. Iya, acung-acung kacupang-cupang. Kacang ucujit kecabik-cabik kacik-kacik kecar kecambah. Anu mancing kang pinancing. Né mara seken. Aksara milah melilit. Tengkorak kan nak biasané tumbak lén né tengkorak isin. Oh, batu sika té kebes né. Ceglong né bedik. Nén, nén. Sareng sami pada semangat. Mabalih calonarang uling Banjar Mas, Banjar Baung, Banjar Sindu, Banjar Pane, Banjar Kutuh, Musabit sih. Ambengan. Banjar Déwa Ratu Mangan, Ambengan. Nyén sing ajak sing cocok ka jero mangku. Pragina ngigel lak kauh adi mabalih lak kauh. Pragina bangejit Déwa Ratu. Wih, anteng né misi bros. Subeng né pérak mal jani. Gelang né mas. Nyén ya ajak kedék, tutur. Mangku. Balik. Mancan suud calonarang né lom banggia mabalih kéto. Gigi sih ya ijo gitu. Ah. Nice. Pih, nembé titiang manggih poni cara ombak di Pantai Lebih. Cara di drama gong, cara Sukerni. Sukerni gadis Bali. Iya. Ya. Pak, jeng, jeng, pak, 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 deng, du, deng, du, pak, deng, pak, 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 deng, deng, pak. Nunas tepuk tangan untuk penabuh druéné. Né seken luar biasa, yakti né. Pang kuda titiang bengayah dini, tumbén hari ini berbeda Calonarang. Tongos mapayas malian biasané drika. Jani driki, tapi dini nyeh ati mapayas. Inget kén kejadian di Ubud nyempak beringin. Pragina mati belih malu. Ci ping Ratu Betara Ujian selamet. Anggal anak kedan keni ban mangkin di gumi kéné, Bu. Ada beringin empak, ada pura kebakaran, ada banjir milah-milahan, ada longsor. Anggal tiang nunas iki ring yowana-yowana sané wénten iki ring Sayan Pamekasé sareng sami, gelis-gelis saja nganten. Yakti né, pedalem mangkin gumi sing kena ban mangkin pang maan nganten. Ngaé perti sendana ja liun ja ngaé panak jani. Nggih, ampun sampai ketut bila perlu pang ada Wayan Balik, Madé Balik, Nyoman Balik. Yén kéné unduk gumi yén sing nganten berat raga. Apa buin umur bawayah-wayah. Yén pét pradé wénten umur 30 tahun ke atas, gelis nganten. Pemerintah jani bakal ngaé peraturan baru, bagi siapa yang belum menikah di umur 30 tahun ke atas akan disuntik mati, éling kan nika? Pang ten ngendong-ngendong gumi. Jadi, mangkin harus semangat. Anggal setia ngéné biar jeneng dia jelék kéné, nah ada nang ngenyakan. Apalagi nah dini di Sayan tiang yakin bagus-bagus. Jegég-jegég. Niki kan sugra tiang mangku nggih. Yakti telis tu ayu sajan kenyem nembih Déwa Ratu. Tak nang tawang tiang pidan di bajang jero mangku juang tiang. Nggih. Padahal dalam hatimu ke pura mau lukat raga. Yakti do tiang jeneng jelék aja dengan wang apa buin nah bagus-bagus. Jaman jani liu nak sing pédé ngaba raga, merasa kén lacur, merasa sing laba benyah mengalih. Nak luh ampun kénten tiang dua dan tiang pengalam tiang jelék pidan yakti. Tiang 7 tahun pidan matunang bu dajan umah tiang. Suwut tiang bu gara-gara jeneng tiang jelék. Nggih, beda keyakinan tiang. Tiang yakin iban tiang bagus, yo sing. Makanya suwut tiang bu mémé jelék-jelék aja munyiné. Ci nagih nyuang panak mémé, suluh iba jeneng bejelék. Lén besing lah apa, jeneng jelék nagih nyuang panak mémé, Déwa Ratu saih iba, dedari aja dongkang nih, itu ah. Ngeléng tiang bu 7 tahun matunang, kudang pis tiang tuh. Ngegaé pragat yo bang tiang pis, nyaratang yo kalau dadi kurenan. Di subané 7 tahun ja suwut tiang bu ngeléng tiang. Ke pasih tiang ngamul bu, kat itung matur tiang Ida Hyang Baruna. Ratu Hyang Baruna, apa belih tiang idup? Mara tiang jelék, mara tiang lacur, kénuan tiang idup di gumi, ora tiang jelék ke méméné, yén kéné unoné ja padem tiang. Wih, mara monto ke tiang ngomong ja teka omak gedé bu. Suah, mara teka omak, mleb tiang. Nggih. Tu ngoyong mati. Mara tepuk omak inget kén idup. Mlaib. Angkal mlaib tiang. Ya mara mlaib ja di samping dia ada nak luh ngeling. Gé, gé naik gé ngeling. Yang suwut aja tunang wi. Men wi gé ngeling. Suwut aja tunang. Nganten yuk gé. Yuk, oh. Satu hari ketemu bisa nganten. Angkel nasi kena ban engkén jodoh sing kena ban. Angkel to juang tiang jani. Angkel dini ja semangat kan. Tapi malih mangkin tiang jani né nyeritang idup tiang né ada madan di Medang Kemulan. Ngiring minakadi sugra titiang. Pang ten titiang kening Cakra Wibawa antuk linggih Ida. Ida Sang Prabu mapesengan Takipati. Kabeh lantas antuk pepatihnyané mapesengan Dané Janapati. Wih, gumi dini tentram, konyang, bahagia. Tapi ada né ngaé nyeh ati. Ada orta, ada konén madan pangelaran kawikon, Tapi mani madan gegelarané ambil Buda Paksa ngajeng-ajengan bangké. Ngajeng-ajengan bangké né ngaé nyeh ati. Anggal titiang jani pesu nak nyeh ati, Bu. Nak jani yén cara jani jaman jani nak liak paling anuné. Yén jaman pidan nak melajin liak nak angoné nenget nang gumi. Jani nak melajin pengliakan angoné nyakitan nyama. Anggala ditu. Nyén lebang kucit né. Nyén ci orin pesu. Apa satu lagi tuh? Ngomong liak. Nyén tuh. Nyén tuh liak tuh ilmu, tau apa tau angki? Ada. Ada. Bu, ya ada, ten tepuk ci, eh. Sing. Bu, udah ngortang Cina, eh. Bu, sing ten tepuk. Udah ngortang, sing ten tepuk. Weh. Né lemo. Eh, yén mula sing ora ci sing ten tepuk, tuh ngudiang nang idang ngaé celuluk. Hah? Ngudiang nang idang ngaé rangda. Yang idang, eh, karena ada kayu, karena ada kayu dan dibuat oleh sangit, makanya terjadilah celuluk itu. Ih, karena ten tepuk tuh bojog. Bu, ya, udah ngaé celuluk, bojog, tepuk ci lengah. Eh, karena tepuk tuh bengidang aé. Man? Makanya liak tuh, nah, ada liak ada. Ada. Ada liak, eh. Iya dong, Mas, liak, eh. Ci ngomong, ci ngomong. Eh, liak tuh nah ilmu. Apa dah? Ilmu. Ilmu apa nih? Black magic. Weh, awak ci, black magic. Magic com, ada. Ci lemah kelam, ci. Ini jelema campah kelur nih. Magic com, magic com de led ya. Apa magic com? Magic com tuh udah penanak nasi. Penanak nasi? Hah? Bukan black magic, black magic nih ilmu pengiwo. Eh, ané bener, penengen. Ané, anu, pengiwo. Ané sing bener. Kiwo. Kiwo. Ané bener. Tengen. Berarti ini cai luongan. Kanan. Kanan luong. Yi, kiwo. Yén cici orang ci luongan. Hah? Yén cang né kiri, jelék. Jelék. Ané kanan, luong. Luong. Dua bineda. Dua bineda. Jelék, luong. Luong. Mekojeng, makan. Makan. Man ci mabakti, kan pada yang cie. Kéné ci mabakti, ada aja betara ada sah. Kedua apa nih? Ci, né jelék, né luong. Ngudiang Ida Betara ngomong ci, dua lima. Oh, dua lima ada di desa. Né, angon mejak duur. Man? Né. Né angon lidik-lidik. Bang orang ci kiwo jelék, tengah luong. Ngudiang dah dua bang. Né, jadi ci ngudiang dua ci ané medal lima. Makan karosan dua bineda. Dua bineda dah antara baik dan buruk. Sing. Main kan? Karosan itu, tengawané bisa orang ci, ané nyepak, bisa nak mati apa orang? Tengawané, berarti ci jelék tengawané. Yé, karena misi kapak. Benar. Kapak, eh, jelék. Né ngerah angin. Memang né kapak bisa berjalan, jadi kamplang. Sing ada ulah. Lo mangku dong lirik né, buat tiang lirik lo mangku. Ya, angin bisa cingaan né, tuh cingau. Sing ada bang singa, ngaraga anak. Kalih madué penyingaan. Ci nolih, cang masih nolih. Kéngkén cara nolih, piai gini. Sing ada nolih, makan ada dua, kéngkén cara nolih. Besik, anggo, ané ngranang fokus apa? Apa? Né pikir né raga orang ci kéngkén sini. Otak ada besik. Liu ci lah pendukung. Awak ci lah. Ngoné kuku bedang kemulan luang, ci ngortang liak. Apakah liak itu hari ini ada kawan? Saya tidak pernah melihat liak. Eh, liak itu berupa ilmu. Ilmu itu percis cara tiuk, eh. Yén tiuk itu beneh ban ci nganggo, dadi anggon lebih bermanfaat, ya. Yén pelih anggon ci nganggo, matiang jelema idang. Benar. Liak itu kéto masih. Maksud ci nggih? Liak itu sebenarnya sing jelék, tapi penggunaannya né jelék, ané nganggo né jelék. Berarti anggo yén ya beneh disebut ya liak. Liak. Li linggih, ak aksara, linggih aksara. Man. Anggo disebut liak sari. Liak sari. Sing nungan nadah-nadah jelema. Man. Ada nomor dua, ada nomor léak. Léak. Lé lengo, ak aksara. Eh. Lengo kén aksara. Berarti disebut yén madan putan ke kiri. Man. Itu disebut ngugig. Ngugig. Kenapa disebut ngugig? Nah, kenapa? Karena demen ngugug. Ngerti gitu? Kenapa disebut ngugug? Ané suba beneh, tau udah adék biyen, ané suba luung, tau udah, tau wadah ngugug kadang itu. Oh, tau né orang ngugug. Hau. Makanya itu disebut yén madan liak. Liak. Liak terdiri dua suku kata. Apa tuh? Li dan ak. I dan ak. Li di depan. Li di depan. Ak di belakang. Ak di depan. Dibaca liak. Liak. Jangan dirubah. Engkén. Li harus di depan. depan. Kenapa? Mau di belakang? Ak. Benar dibaca liak. Liak yang baca ak, berarti ak li kasihnya. Oh, berarti li harus di depan. Di depan. Belakang nih. Jet. Ya, dong, bungut. Mungkin. Coba ada liak. Liak, kalau ada Makanya liak. Itu liak, itu nak aksara. Aksara. Permainan aksara, itu disebut ilmu. Ilmu. Angkala kita luwih penglingsir ngaé pidan, Cocok. Angkala raga jani do ngawag-ngawag nganggo. Berarti tadi belajar liak. Tadi. Ngiring semeton sareng sami belajar liak. Iya. Ni lemo sing nawang, makal titiang nunas nggih. Sané kayun melajang liak, mangkin pilin-pilin tongos nih. Aduh. Dadong cang, Bu. Kéngkén, Bé. Dadong cang kéné, dong. Dong ngoyong jani dong, apa menyemak dadong gaé jani majait mesti ngidang entut besakit ngeliak melajah dong. Oh. Ngeliak melajah dadong cang. Segan. Setiap kajang kliwon melajah ngeliak, tapi pragat sengkala. Adi kita, Bé. Ganén man dadi cicing. Aduh. 2 hari sing mulih. Kéngkén doang. Mekerangkeng di semo. Aduh, aduh. Mekonyang misi pagar jani semo. Mih. To kunci sing mulih 2 hari alih cak mau bakar. Bakar. Oh, dan misi ke semo bé jumah ke ngawang liak. Berubah tawang jadi apa? Jadi apa? Jadi cecek. Cecek. Cek sengkala masih. Kéngkén dong. Yén sing jepit jelanan, jepit pintu. Mih. Makanya ubah. Ubah. Misi dari cecek ben. Sini jemah gaé. Kedis. Kedis. Jadi kedis bulan sing mulih. Jadi gitu. Di pasar burung bakar cak. Kalau orang éwah, éwah dilihat. Dadong jangan diajak aja ya. Inggih. Gak nenek bawa. Oh. Oh, jadi akan apa, yo. Ini cepet. Oh. Langsung sing mulih-mulih. Oh, gak ada yang tadi lihat. Sing. Inggih. Mau mati di ruang gelu. Nah, mendingnya begitu dong kita jangan. Cici datang-datang. Nih, ben lemo sing berbakti. Apa? Dadong ni mati ku ni anggo gaé. Si ada nggo gaé. Eh, hormat di penglingsir. Adi dah. Yén sing ada penglingsir, kada ci ada iban ci jani. Maksud ci? Angkala ci tegak-tegak ke baju jana tua nih. Adi dah, Bel. Berat nandadi nak tua. Adi, eh. Jani liu nani ni tu nak tua-tua tegak lawan wanen. Kéngkén. Baru merasa ke berilmu nak tua ke be. Mémé blok, nanang blok. Saja. Sang berilmu. Hah? Tua ke cak mémé. Benar. Yén sing ada ya, ada ci ada sajana. Ada kada ci presiden, ada menteri. Yén sing mulia nak tua. Sing, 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 sing. Inggih. Sing setuju, Cang. Adi yo. Apa ada nak tua yén sing ada sekolah, dia ngalih sarjana. Sekolah kan ngeranang ada kan ngelan ada madan. Nah, pin ada orang di sekolah, ngai panak sing ada, nyuri ci masuk. Makanya kenapa harus gaé masuk? Karena ya harus gen ngaé tu, Bu. Masuk. Nen, uyang-uyang nasi baju ni. Ken. Kan ngaé tu. Harus masuk. Yén sing masuk. Ya, sing jadi di panak, Ci. Orang nggak ngaé masuk. Masuk. Makanya jani ci orin cang, Engken. Orin kuren ci. Engken dong. Orin niki ida dané sang sami nggih. Man, man, man. Ané wénten ring Medang Kemulan. Medang Kemulan niki sang sami. Siapa si sira ja bénjang madué bobotan, Nah, madué betul, betul. Belingan. Nunas ping banget. Boya nambah nak madué jinah. Saja. Boya nambah nak madué demen. Patut. Rikalané mobot nunas ping banget sampun share ke media sosial. Tuh. Ilo-ilo dahat. Adi gitu. Zaman pidan nak beling ngudiang nak nganggo stagen. Nganggo stagen. Abesik pang tekep beling ni. Benar. Yang kedua pang metekep bungset eh. Sing ngudiang meneng kamen. Pang sing kenapa bungset eh? Eh, ne tai ji sih. Apa? Ini jorok sih, Ci. Aja nak beling tu ngamo manik. Manik. Angkala yang dini bungset dini tongos pecelep ane hal-hal yang bersifat negatif. Negatif. Yang ne nahan to incar. Oh, saja. Yang nak ne demen ngungkit. Ngungkit. Angkala dini yang ne nahan ciping. Aja to. Keguguran tas. Nah, nah, nah. Len rago besebet panak mati. Saja. Ben di media sosial nas tepu ditu kena sing demen. Komen ditu. Bangkau nas boy. Mati panak nyi. Nyi ke kadang nyi bisa ngai panak, ceng bisa ngai panak. Jadi mati panak nyi rasa, rasa. Len rago besebet, ben sebet. Gitu. Tanggal nunas do unggah ke media sosial. Yang bes bemas nak alit belahir kadung unggah sing genggen. Nah, tapi menurut cang ada alasan khusus maksudnya. Maksudnya? Kenapa banyak orang-orang mengunggah kehamilan di media sosial? Nah, kenapa? Karena proses membuat kehamilan itu juga di-share dan diunggah di media sosial. Nian malu apa nih? Benar. Kenapa? Kehamilan itu diunggah, diunggah ke media sosial. Media sosial. Karena proses membuat kehamilan itu juga di-share dan diunggah di media sosial. Dija ci ngalih? Gondrong, kirim sing, Rong. Apa kirim? Tahu apa proses? Ya, gaul cang. Mancing. Makanya kéto. Nah, nah, nah. Angkala to né madan memancing kejahatan. Kejahatan. To ngawin nak demen ngugit né teka. Ngugit to, karena raga demen memancing, teka né jahat-jahat. Patuh cara jani. Gitu. Demen né bada, tapi ada jejeh ati. Kéngkén, Bén? To ngodé Sang Wiku, ané ngelarang Buda Paksa. Demen ngajeng-ngajeng wangké, coba ci bayangkan cang nak nepuk nak mati ké cang benyeh né jeg bangké ajeng. Eh, ci nepuk nak mati ké jejeh. Oh. Aman ketap ci jadi jelema. Nah, cang matakon ci bani mati apa sing? Sing. Ada, ci jelema sing ikhlas hidup. Ngudiang cang udah ci mati. Sing, sing bani ci mati. Sing. Berarti ci sing ikhlas hidup. Mén ci bani mati. Bani. Wanén ci yo. Itu bukan masalah wanén. Nah, nah, bani cang mati. Kenapa orang cang sing ikhlas hidup? Karena hidup tuh papat, ada madan catur bekal. Catur bekal, eh? Suka, duka, lara, pati. Né si malu né pas akal si duri né pasti makejang aja mati. Makanya jejeh. Oh, udah jejeh. Nah, jadi cang takon ngeci. Misal ci kan mara parkir di luar nih. Yén ada tepuk ci dan cicing, nyang ci ngedum. Pusing, jangan cicing. Dong ci melengah ci né. Ih, momon ci dari lemo. Engkén. Dan cicing di dia nang nahar, Pak. Sing kéto maksud, sing, sing, sing. Cicing, kan maksud ci. Wih, udah sakit. Cang takon. Di parkir yén ada dan cicing, nyang ci ngedum. Sing. Berarti kan di dia ci ngalih. Ah, sing, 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 sing. Wih, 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 ada. Wih, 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 aduh. Wih, aduh. Wih, wih. Donak, wih, donak dan cicing anggo, eh. Wih, ini kan lo ada parkir. Ada cewek. Nah, cicing dong, sing. Cicing dan cicing. Wih, wih, aduh, aduh, aduh. Meh, meh. Aja, ci lemah lengah. Ika lah, Mbak Ci. Nah, nah. Pang limur ké kena raga nak bahagia di benang kemulan. Umur luang benang kemulan juga, juga. Kita hari ini ikut bagaimana ya? Apa ya orang? Itu sing ngerti apa, cepet. Ika lah, Mbak Ci. Nah, kena yang igal ya nih. Péh, nih marah spektakuler. Yih, ditata apik konsep wayah. Cem-macem, Ci. Ada koran liu di dia. Orang. Wih, cukup apa itu? Aduh, mimih, aduh. Mimih, aduh. Ano, sira. Dah, misi maco, udah serem ké, Ci. Yé, pegamel tuh bunga tuh bebalih, yo. Ya, duras, duras, duras. Ya. Eh, sekan gong udah di jalan, Pel. Hah? Sekan gong. Ini ngorta tuh. Eh, mi matiang. Polisnya, nah. Eh, mi, eh. Mi matiang. Nyi ngorta tuh. Nyi ngorta di warung mencelok ke mi. Matiang mi ini matiang. Eh, gondrong. Matiang nih. Nah, ditu matiang. Ci sadi ora cekok cebong ki. Sing idang, sing idang, ci wajoh engké nyekok gede. Ci cuma cekok tak ci selo. Iya. Nah, nah, weh. Duh, nah, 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 nah. Ben aja ngorta nih, Bang. Udah ada abang ibu anjay nekir. Ngerda. Ngerda. Sesanan raga dadi parengan dini madan di Medang Kemulan. Kéngkén luwih gumi pang kéto sesanan raga. Dirga Yusuf Makulata. Jadi bersih juga. Sing kuat. Pada melur di nasa itu banyak. Ayo, Tian, ayo, ayo. Sangat. Kayong anek sadok nayo. Luar biasa. Suksma ring sekaa gong. Mana? Sekaa gong saking driki nggih, suksma. Ada. Del, ternyata ci nu idup. Kadén cang suba rarahum ci. Ya Ratu. Mimi. Yé. Wé kadén cang ci. Pernah bortang mati ci dah. Halo. Ada. Tiki wiki. Lala. Tipsy. Po. Lala. Tinky Winky. Tipsy. Iya, aduh. Po. Berpelukan. Berpelukan. Lala. Ingat dong, ba umur ba wayah ini. Pergina bekre bangga nu lala tipsy. Jelema apa ini nih? Tinky Winky. Main Tinky Winky amahna sih. Jelema apa sih sebetulnya sebang nyamau sini? Mone na oleh duni seken-seken satua ci teka Tinky Winky. Eh, umur ci jak telu ni ci paling wayah umur ni. Iya, sajan. Nu ci ma Tinky Winky tipsy lala po. Lala, lala. Tuh nasi. Jumah aja ada bo bergino kene, kene aja bo. Umur bo wayah kalau cenik di jumah gae ni ada ben puane bangga langsung. Mi. Jumah aja ada nak kene. Enggen. Ben puane. Mati. Sing. Enggen. Nganten ben. Iya. Itu ya jodoh ada. Kerauh ci kerauh. Mara ci pesuk kerauh langsung. Itu ya piutang. Engkal ci lek ambuati tu. Itu tolong di jemaah. Dini di Medang Kemulan. Apa pulana? Adan gumin raga Medang Kemulan terdiri dari enam banjar. Ada banjar paling malo. Apa dah? Banjar Mas. Ada banjar ada yang ngerap. Apa? Amongan. Ada banjar Pasih. Apa dah? Biaung. Baung. Baung. Baung wah, cie. Ada banjar nak muani. Apa dah? Kuduh. Kuduh. Dah nak banjar nak muani. Apa? Tebu sing muye. Apa nyak? Dah, dah nyak. Anda. Nah, nah. Ini cepet kaget sih. Kenten, ini gimana sih? Ayo, Ci. Ingat, bahas malu banjar, marot lu besu. Ada, baru pat, pat. Pat. Pat, ben banjar apa ben wow? Banjar Tukadi ini ya. Apa? Sinu. Ben, ben, ben. Ben sik. Ben sik apa? Ben sik. Apa? Banjar anu tukang senjata. Apa dong? Pande. Ah. Berarti dua, yang keto omong kan luung kan ada Tinky Winky, Dipsy, sing je berbobot nang bedik, Ci. Ada banjar nak mau nyutang. Apa dah? Tunon. Ya, weh, tunon tu sing dini lah. Tunon ditu, ni Medang Kemulan. Coba cing lo nang kat beri tunon. Petang, Ci. Ai, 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 ai. Ada lemah segul. Sing kita masih ada di Medang Kemulan ada enam banjar. Enam banjar ada di Medang Kemulan. Yang pidan ada di Kudus. Kenana penestan kaja, penestan kuat besok mai. Penestan pidan gumi madan kedewatan, nawang ci pemekaran, dadi desa Sayan. Ngerti ci? Cuma cak ketunun ci. Ci cak. Tunun len. Tebongkang len. Len dong. Singokerto len. Len. Ni Medang Kemulan. Ngerti ci? Hi. Sing. Ada. Pang Iban ci ngerti. Au, kadang kadang sing. Angkala keto ni tinggal dekorasi. Saja. Sastra. Yen ci dong ngomong sastra, dija le ci Teletubbies sastrane sing ada. Aja. Eh, gambar tinggal ada di ci Teletubbies. Konyang tenget-tenget ni, omong ni tenget-tenget omongan. Bengang. Adi nah, bengang. Bengang. Apa? Apa tu bengang? Bengang tu apa? Tu betenget. Adi tenget. Adi tenget orang ci bengang eh? Ci den kemo. Dija? Di bengang. Dija tu. Bengong beci. Eh kan, bengong ci. Terus den kemo dah. Coba kemo, sing beci bengong. Boleh ci kemo. Sing lagaé ci. Boleh ci kemo. Iya, karena cang bingung. Ah, makané benging. Ci, mula bungut ci jadi kalah. Maksudnya malu, dadi ci bisa ngeraosin bengang dedenget, dija tenget, ulian bengong-bengong, ulian bingung, raga bisa tenget apa engkén? Sing. Engkén. Nah, kenapa? Kenapa? Tenget itu uliané tengit. Tengit itu apa? Karena yo sing man tengat. Nah, tengit. Eh, coba jani corin cang jani. Jangan kedang ciban, ciban san. Sing. Sing aja ki umur moné nah. Rasang banci eh. Ada. Hah? Wéh. Eh, kayang cang umur ci moné, ci bo mati. Ci bo foto ké kéné. Péh, man yang ci dua ke Betaro, mi ci melinggih di tiang listrik ke jalan. Ada jelema apa, wéh? Kéto sih nama ci jalan dampi ke ci. Ci busan ngorang tengit, né cén madan tengit. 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 Tenget. Tenget dasarné. Tenget terdiri dari T E N G E T. Tenget. T. Tepat. E. Ejakulasi. Awak ci maksud ci gitu. Kepuasan. Oh, kepuasan. Nah, nah. Ci. E. Ah. Tenget N. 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 Nah, nah, naratif. Naratif. Oh. G. Gemali paluh jinawi. E. Emansipasi wanita harus dihormati. T. Tempatnya di mana pun selalu tenget. Oh, itu disebut tenget. Mirip. Mirip. M I R I P. M. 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 Mawas diri. Mawas diri. I. Ingat, ingat kita selalu éling ring Ida Sang Hyang Widi. Ah, R. Rasional selalu kita pakai dalam pikiran. I. I, inovasi. Inovasi. R. P, P. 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 B, B. B, B. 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 Bez. Bez apa? You know Bez? Apa Bez? Apa tuh, apa tuh? Ya, paling bagus. Paling bagus, bagus. B A G U S. B. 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 B, peseng bungut cina. Konyang dakon nang ci. Ingat doa, nah, apa itu doa? Doa, D. Doa adalah bahasa sembahyang. Ada, ada, oh, oh, cek, awak, cek, ngomong, cek. Adi doa itu bahasa sembahyang, ya, maksud? Ya, tiada doa tanpa sembahyang. Yan ci bersembahyang kan berdoa tuh, makanya doa adalah bahasa sembahyang. Mana kan? Doa adalah ungkapan perasaan ketika sembahyang. Doa adalah puja-puji akan kebesaran dan kemahakuasaan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Doa adalah permohonan ketika kamu bersembahyang ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Doa, D O A, D. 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 Tetek cang bungut cina. Kejang dakon nang ci. Oh, berarti doa itu bahasa sembahyang. Bahasa sembahyang. Makanya berarti sembahyang harus berdoa. Berdoa. Apa bedanya doa? Itu doa adalah apa yang kamu ada pada dirimu, Apa? Ungkapkan. Itulah, Pak. Doa adalah ungkapan ketika kamu bersembahyang. Oh, bener ya, Mé. Ungkapkan ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yén jaman pidan nah jarang nah nganggo mantra. Tadi gitu. Yén jani nah rata-rata nganggo mantra. Yén pidan mesa nah. Soalnya takoni mémé-mémé pidan mu. Oh, oh. Moto nem panan ditu niki bekeras. Engkén. Tuh, Paduka Betara. Niki panan titiang jagi kawéntenan ngoto dah. Tuh, Paduka Betara ledang, pakulun Paduka Betara ngicén, ipun pamargi becik. Tuh, Paduka Betara. Niki tulung atur titiang mangda wénten nulung ipun di margi. Tuh, Paduka Betara. Coba, coba, cang, coba cang di Betara nah. Tuh, Paduka Betara tiang atur niki canang tanding ring Ratu pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Oh, oh. Sing kéné. Oh, minggu kan sing, mémén sing ayam kedua setruk Betara. Ah, cang kok. Nah, ya, Pak. Nah. Tuh, Paduka Betara. Ada jak salah tampi. Wéh. Dija ada Betara pedih. Salah tampi, sing melengah sini. Betara tu maha pemaaf. Apa madan Betara? Batara. Apa Betara? Batara. Batara. Yang melindungi. Batara. Déwa. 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 Dip, sinar suci. Sang Hyang Widi. Betul. Apa? Ih. Apa? Di betul, Jo. Nawang ci Samsat. Nah, Samsat apa? Nih, lonte kantor nih. Sing gitu maksudnya. Eh, ci cara lindung belik saja, ci. Wéh. Nah, sepit anggon isine sing. Baca-baca baku banyak ngoyong yo. Sing gitu maksudnya, ci raosan ada Betara, ada Déwa, ada Ida Sang Hyang Widi. Orang ci Ida Sang Hyang Widi itu nyén. Loh, Ada Sang Hyang Widi ada pada dirimu, percikan kecil yang ada pada dirimu. Karena dirimu sudah menjadi seorang manusia, maka percikan yang suci itu menjadi jauh dari kesucian dan kemurnian. Untuk menghilangkan kekotoran, makanya sering-seringlah bersembahyang. Sing, apa ubung ya Ida Sang Hyang Widi maksudnya? Adi ubung Sang Hyang Widi, emangnya Sang Hyang Widi ngoyong di ubung? Atas. Sing kéto maksud saya. Kéné, kéné, kéné. Jani orina cici asané dueg cici menjelaskan. Jani kéné carané, karena di daerah raga dini né, di Medang Kemulan, pariwisata kan ba maju. Jelas, oh. Jani ci menjelaskan, da nak bahasa Bali konyang, kan jelék asané. Cang anu bahasa Bali, dadi atau bahasa Indonesia, ya bang bahasa Inggris, ci bahasa Cina sih nah. Bahasa Mandarin? Nah, Mandarin, dah Mandarin. Ah, onyang na aja. Nyén aja. Tut darin, yan darin, de darin, masa Mandarin gé aja ci. Kadén ci jelema né, Dil. Bahasa. Bahasa Cina, bahasa Cina. Bahasa Cina. Nah, nah. Cang bahasa Indonesia, nah, nah, ci bahasa Mandarin. Nah, nah, nah. Nah, ini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nyawa. Apa? Nah, terus. Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan kepada seluruh undangan yang hadir pada malam hari ini. Good evening. Welcome, I would say, for audience as already watching our performance. Bahasa Mandarin, Cina. Apa artinya? Apa tuh? Apa tuh? Ini matakon. Nah, nah. Nah, kursus nawang grammar, ci. Nah, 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 nah. Nah, nah. Pada malam hari ini kami mengucapkan banyak terima kasih atas undangannya. Kami dari Celekondang Mas bisa tampil di sini dan luar biasa sekali kami dihadapkan dengan pertunjukan Calonarang yang spektakuler, spektakuler dan luar biasa. This evening I would like to say thank you very much to invite our group Celekondang Mas to perform in the nice evening but a wonderful performance. Bahasa Cina. Adi cara ngerti, cak. Ngoyong malu. Nah, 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 nah. Di depan. Nah, nah. Depan-depan ada cang bok tumét cang ningeh bahasa Cina, ngerti cang. Samsat delon deh. Odong, odong. Ngerti, ngerti, ngerti cang dong. Tuh, nah, oke lah, tuh, terima cang tuh. Karena memang delon deh samsat ada odong-odong. Terima cang tuh. Ané sing terima cang tuh. Grup ini adané Celekondang. Sing Celekotok. Apa orang Cina? Jangan marah, jangan marah. Coba ulang. Ada beli anak. Ci sing nawang nak Cina pupuan né. Nah, nah. Cina Kuatil lén, Cina Blahbatuh lén. Oh, gitu. Oh, Cina Blahbatuh di beten jembat né tuh, delon né rumah makan QQ. Kan rumah makan. Nah, QQ. Oh, gitu. Men adi Celekotok orang ci. Ci sing nawang orang Cina ndak bisa bilang eng. Oh, eng sing bisa. Ndak bisa bilang er. Oh, er sing bisa. Nah, contoh né, yan topong. Tau sing tau lah, tau pei soi lah, topong. Oh, topong né topong. Topeng. Siu sai lé, koin kami né topeng. Apa? Apa, apa? Yang topeng apa bahasa Cina ni? Apa, apa, apa? Apa bahasa? Cau cile, salah apa? Soi lah, kau suami salah, soi lah, sing deh diulang. Tenang, ci, dua, ci, mau brengsek, ci. Mau brengsek, ci, mau brengsek, ci. Terus banyak pancing, ci, kan? Ci, lemah gelam, ci. Ini naik, kan, dosa, nah, ci, dosa, nah, ci. Bahasa ci. Oh, topeng. Oh, biar misalnya Celekondang. Soi salah, kowe na Celekotok. Oh, Celekotok. Soi salah, kowe na, kowe kana, kowe liu na bangun. Konén. Konén, konén. Sabar. Sabar, mara sing nén konén. Jani kéné, naé. Igel baci malu. Pragat malu pang mandum. Ada. Cakap aja, set. Cakap aja, set. Set. Ngenah aja ci cuma sing lah mesin cuci. Ngedang-dang, bulentang, jukut gedang, metangke-tangke. Kakeh ci cara Rejuna. Eh, kita wenara makarua. Ada. Mangké kanang laranta. Pejah. Dia masih bunyi beleganjur. Ada. Aduh. Ih. Aduh, aduh. Ada nyamuk né mati né. Ada, ada. Aduh. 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 Mirip bom tutup odong-odongé, aduh. Odong-odong. Jangan malu. Nyamuk mirip pada mati, wah. Aduh. Yuk. Nyamuk braya. Mai, mai, mai. Ratu. Kéngkén lantas itu. Yé. Mara raga man meliang-liang né cara munyin ci mara. Kéngkén to. Suka duka lara pati pak ja demené ajak sebet to. Saja. Aduh, mémé miglong kemo mémé alih. Mai nyamuk. Déwa Ratu. Moné luung gumi po saget ada mati nyamuk. Sing nyidang raosan kéto. Adi kéto. Luungé pasti misi jelék. Di jelék masih ada luung né apa jalan itu. Béh, Ratu. Nah, nah, peragatan, peragatan. Saja nangkian banyilih. Saja. To, boyo. Mriki, mriki, bakto, bakto, to Déwa Ratu.